Айар талаан алгыстаах аартыгынан илиинэн уус-уран оҥоһуктарга быыстапка-дьаарбаҥка балаһыанньата. Быыстапкаҕа кыттыы бэрээдэгэ хас биирдии оҥоһук тус-туһунан хаартыскаҕа түһэриллэр. Кыттааччы сахалыы таҥастаах үс мүнүүтэттэн 5 мүнүүтэҕэ дылы видеоролик устуохтаах. Видеороликка кэпсиир сирдьит боппуруостара, кыттааччы аата, хантан төрүттээҕэ, дьарыга, хаһан саҕалаабыккыный, ким үөрэппитэй, бастакы үлэҥ, улахан үлэҥ, билигин тугу оҥоро сылдьарын, инники былааннарыҥ, ситиһиилэр, оҥоһук үлэлэр материаллара хантан ылаҕын? Түмүккэ маастар оҥоһуктарын кытта уопсай хаартыскаҕа түһэр. Билсэр контаккыт 8 9 84 118 62 73 8 9 62 732 95 сүрбэ.